Sidadaun sé de'it mak husik drone iha arredores Tasi Tolu nian, autoridade seguransa sei halo atuasaun hodi halo prosesu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 2 fulan Setembru tinan ne'e, liga ho joven mane ida ne'ebé mak husik drone iha Tasi Tolu foin lalais ne'e. Tuir nia, Tasi Tolu nu'udar fatin sagradu ne'ebé la iha autorizasaun ba sidadaun sé de'it atu foti imajen ho kámera drone iha fatin ne'ebá, to'o Amu Papa fila fali ba Singapura. Sagradu. Fatin ida ne'ebé mak sagradu i fatin ne'ebé mak prepara ba vizita Sua Santidade Papa mai Timor-Leste. Fatin ida-ne'e atu apela ba sidadaun tomak katak fatin ida-ne'e ita asegura iha ne'ebá. La iha sidadaun ida para atu tama sai iha fatin ne'ebá sein autorizasaun. Sá tan la autoriza kedas, la autoriza kedas atu husik drone iha ne'ebá. Ne'e la autoriza kedas. Kuandu ida-ne'e mak akontese, ami halo kapturasaun, ami halo prosesu. Joven ne'ebé maka husik drone ne'ebé maka iha Tasi Tolu, iha momentu ne'e kedas ita halo kapturasaun. Ita lori mai kedas iha Eskuadraun Aleixo, ita halo identifikasaun ho evidénsia drone kompletu. I agora daudaun, iha momentu ne'ebé ita halo identifikasaun ba dezolver de tempu. I sira-nia evidénsia hanesan drone ita asegura ona, bazeia ba orientasaun Ministériu Públiku nian, ita asegura drones ne'e iha eskuadra, ba sidadaun ne'e, orientasaun Ministériu Públiku katak ita liberta fali. Kona-ba joven mane ida ne'ebé koko husik drone iha Tasi Tolu foin lalais ne'e, PNTL kaptura ona no lori kedas ba Eskuadra Dom Aleixo hodi halo identifikasaun ho evidénsia drone ne'ebé nia uza ne'e. PNTL ezekuta orden ida-ne'e bazeia ba orientasaun husi Ministériu Públiku, inklui asegura mós drone ne'e iha Eskuadra Dom Aleixo, maibé tuir informasaun ikus ne'ebé jornalista asesu husi Ministériu Públiku katak joven mane ne'e liberta tiha ona. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.